Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anay ko, nagsakit itong tulang ko, bakit? Nay, anyat mapaspasamak kan kalakay. Jaksamot, mailasat na ito yun. Ay, anyakit di mo't day nga ibagbagamon lakay. Dan sa nadagsan na sakit ka. Ay, mabit lang tagpulusak. Mapantag pa check up. Ang mga nuan niya mo't tanday talakay. Sa ano yun? Apaya sa anon. Sayang ti kwarta. Inuoras ko, awan maramidan tayo. Ay, agsardang ka man si Casimyon. Di mo ipilit. Do'y baga ka sana yun. At akadila kong agas, Marilisa. Agas ti anya, Mari Trineng. Agas tinasakit at ultulang maray. Ay nawaw, asino ti masakit, Maray? Nilakay mau. Hun nga ron, maray. Agrekreklamo. Nasakit ka no titultulang na itay nakaring. Amangan mo't no agtrangkaso laang, Maray. Uno saan, amangan no bannog na laang. Ay, day tangarod ti di mi amo, maray. Ay isanak amang tan iti agas, Maray. Nasaysaya at no ipacheck up mulatan. Di namot nga ron kay at maray. Nuuras na, awan ka no ti maaramidan may. Anya? Awan tinaalak nga agas mo lakay. Tasaan ka numot nga amo ni Marilisa. Noan niya ti agas tinasakit at ultulang. Ay mangan kalatan lakay. Tapno adda pamigsam. Sana ka mabisin. Kasano asaan ka mabisin? Kat saan ka mo't anamigat? Ay, awagan man ti anak ta. Apay ko ba? Kaya't ko ita makasarita. Ang mga nodyak may lasat na ito. Ay sus, di ka man nagsauakas ta si Casimyon. Kaya't ko makasarita daan jayan bakla. Dala ko man napatag ay bilin ko. Kunak tumang amin ngagpadoktor ta. Ay, saan ko nangarod? Sayang ti kwarta. Ano dahi piti pakatayak. Anyang around. Awan maramidan. Sa dino ti papa na, Mari Trineng. Mapanak iti ayan ti kaanakak Marilisa. Papan ko ibaga nga awagan na ti kasinsinda. Tagawid na pa'y laeng. Saan ka di pa yan naimbagan ni Pari Simeon, Maray? Ay, saan pa'y ngaron, Maray? Day takit din. Nasaysaya at no ipacheck up mo, Maray. Tapno makasigurado kayo. Kantap no masigaw, no anyaman day tarik-rik na. Ay, agpatangken ngaron, Maray. Di na kayat timapan. Ay nawaw. Makaunget mo tunggal ibagakan ko na nga agpadoktor kamay. Ay na, day tatirigat na no natangken ti ulo ti asawa. Natapay kit din ati madanagan. Ay, pudno launay, Maray. Madanaganak. Tano agsasaukot kaslamatayon. Ay, ada kasi ti Diyos, Maray. Ay, wun gaya, Maray. Ada prutas ditoy. Dumagas kanto inton madamdama ta mga laka. Naimbagla ang apamigsa nila kay Mau. Hello, Anjay. Oy, imawag kayo matnanang. Ada ka di parikot? Mabalin ka di nga agawid ka pa ila, ang anak ko. Anya? Apay, anyat na pasamak, nanay.
ni tatang yung amain. Naan-ano ni tatang, nanang? Masakit ni tatang yung anak ko. Anya? No agsao, kasla matayon. Madanag anak una yun anak ko. Ay nawa, kasano nga rudan dayta? Agawid kayo man pa yan ako. Kaya't da kayo kanumula ang ama kasarita. Sakbay ama pukaw dito'y lubong. Jack pa'y sigurado, no kaano. Ngam, basta agawid kami, nanang. Iba kayo tamangan latta ni tatang kadagiti nasusustansya amakan. Wanan ako, agyaman aklaunay. Mala, agpakadak nga rudan. Ta isublik ti cellphone ti kasinsin mo. Di mo liplipatan nga awagan ni ading mo, ha? Sino timawag? Bakit? Ni nanang lakay. Apay? Agawid ta kano ta masakit ni tatang. Anya? Kasla matay kanumat no agsasao. Amo ni ading mo, ti maipapan iti dayto abanag. Saan pa'y lakay? Awagak inton madamdama. Kaano nga ro ti panagawid tayo? Tagpakada ka ni boss. Inton sabadulatan lakay. Agfailak mo't itilib ko. Barang palubusan nak ti boss ko. Hello, Manang Angie. Oh, imawag hakta kayat ko nga ibaga ang masakit kano ni tatang. Kaano pa'y? Diyak na sa ludsod. Ngam ko na ni nanang, kat agawid ta kano, takayat data makasarita ni tatang. Nagpa-check upan na ya. Day tati Jack na sa ludsod. Ngam, kasta unay tinanag ni nanang itay imawag. Panagkunak kat nakaron tiyan anayon ni tatang. Kaano nga rin nga agawid tayo? Inton Sabado, ading ko. Agawid tayo tamapan tayo matbisitain ni tatang. Mangan ka iti prutas lakay. Na imbagla pamigsam. Nangalaap iti prutas. Intad ni Marilisa. Anyat ko na di Anjay. Agawid da. Wen, iso amangan ka kano iti nasusustansya amakan lakay. Jaka mau. Hanggang pa nagrik na. Kadya ko nagbayag. Iso nga road amangan ka. Tapno saan ka ako mapsawt. Kastala talaga ati biyag. No oras mo, di oras mo. Ay, kastala ka na ayon ti bagbagam. Amok daytan. Ngam tulungam kumamot at ibagim. Di ka agpatangken. Adda ka si ti Diyos lakay. Nugbilag man, tadyak malasatan. Dahito ya sakit ka. Kahit matayak. Amumuti nang idulinak iti kwartata. Agraman dagit ti papelis ti dagatayaw. Ay, agsardeng ka man si Kasimyaw. Tay dagatayaw iti abagatan. Isu ti kukuan ni Anjay. Kahit kukuan met ni George, jada ijilaod. Ito'y balay. Pagbingayan dan to, Mangan kakid day. Sana kung kumpormi ti lawlawatum dita. Ay, agyaman tanagawid kayo, Anjay, anak ko. Kasla di yumot kadwa ni ading mau. Ha? Ay, aglugan ka no iti sumaruno a biyahe nanang. Kumusta ni tatang? Adda iti silid may, nakailad. Kumusta tirik nana? Nasakit latta kano ti tultulang na. Kat, anya kay di ko na ti doktor nanang. Saan kami ang nagpa-check up, anak ko? Anya? Apay ngay? Di namot kaya ti agpa-check up. Anya? Kasano nga rod amamuan tayo no anya ti sakit na? No saan namat akayat ti agpa-check up? ang yaman na tanagawid kayo, Anjay. Nan ano kayo aya tatang? Andan sa nadagsa na sakit ko. Kat apay ngay, adi kay pala agpa-check up. Saan? No oras ko, di oras ko. Ay, ada dapat ngay bagakan ka. Ang mga numalipatan ni nanang yaw. Ni tatang mat.
Tinagay niya bagatan, iso titawid mo. Ni ading mo, tay dagay laod. Anya? Da kayat na day tadagat ipagapaan nyo no awanak ton. So'y balay, pagbingayan yaw. Advance kay launay mo, tatang. Mapantay kiti agpa-check up. Tapno maamuan tayo no anya day tarik-rik na inyo. Saanan, matayak tumot lang. Di yung baybayan ni nanang yun Da kayo ti makamo no awanak ton. Manong aldawan ang masakit ni tatang, nanang? No sa anak nga agbidaw, 5 nga aldaw na itanan ako. Ang mga nabannog na laang. Ay, jak man amo, nga madanagan akadagiti ibagbagana. Takas lagpakpakada mo ton. Ay na, masapol ang may pa-check up daytan. Tapno makasigurado tayo. Ada ka asi ti Diyos. Kasarita yun tuman kay di anak ko. Alukuyin nyo kun manang mo. Tano siya, di nakipangpangag. Ay, nagrigat kami tagsao. No santay pa'y asigurado no anya day tarik-rik naan na. Ay, Jurde, nako. Siga ka di daitan. awagan na ka ni tatang mo. Mapan ka iti ayan na. Amangan no napatag ti bagana. Oh, kumusta kan tatang? Siga ka di, Georgie. Wen, sakto ito eh. Apay nga minadikag pa-check up. Bayamon ta check up. Umasidag ka ta day bagak. Day tuyan day kunada maudi abilin. Ay, ni tatang met. Tay daga tay jilaod. Tawid mo. Kuko ni manang mo. Yaday ti bagatan. Tay balay. Paguduan nyo lata. Hindi yung baybayan ni nanang yun. Awanak ton. Nalawag. Ay na, ingkay gidag pa-check up. Sana nakasapulan. Amo ka na dagsan ti sakit ko. Kasano nga rod amaamuan ngay? Isumat ti marik-rik na. Nasaysayat no, pa-check up kayo tatang. At least, makasigurado tayo. Naimbag abigat mo, Georgie. Oh, kastamot manang. Kasla na ako nagtipang panunutam Awan ka ni timadlaw mo ko ni tatang. Anya kumangay. Amang ano na bandog laang. Iso ako na sakit titulto lang na. Ay nawaw. Kasanumat anay bagam tikas na ading ko. Kitam makatakduron makapagnapayin. Ayun ngagpaiso. Nakailan mat edisimbang pet kami idikalman. Ay na, makapadanag mo tikas na aramida ni tatang. Mabit man lang takasaritak man. Makatakdar kan makapagnapat gaya man. Pilitan man ang agpa-check up. Tapno sigurado. Mayat samot ng tirik na ni tatang, Angie. Kita, adan ijerwar. Kastamot lang tinadlaw ni bakla itay lakay. Barang saan unag ti sakit na Tijak nga min kayat ka ni tatang kat agpatangken. Imbis nga agpa-check up, saan mo't? Ta ipagarup na mo't ahusto ti amuna. Di mo na tanong tan. Ibagam itinasayat kan ko tapno saan ang maupay. Wala kay, di ka madanagan ta kasaritak anasayaat. Saan anasayat ti kastangar aramidan na. Pagdanagan na lang ti kabalay na no kasta. Wana? Kasta unay ti danag ni nanang idi mawag kanya. Oh, mayat samat ng tirik nam tatang. Ay, un nga raw na nakaw. Mayamot tayo ni tayo nariingak. Ket, nagyaman kayo kadi iti na marso tatang? Ay, una. Ay, pinagda, nagyupiman ni nanang. Na, apay kaya yung sa mo ang mataya ka. Ay, sana kasta ti kayat ko asawan tatang. Ti kanyak laeng ket di kay agpatangken. No ibagada nga agpa-check up kayo tapno makasigurado tayo. Ken tapno saan nyo apagdanagan dagiti kabalayo. Ha,
Kasta unay ti danag mi, iti imawag ni nanang tatang. Kan uray ni nanang, madlaw a madandanagan meten kada kayo. Di kay ka di maasyan kan kwa na. Iti kasjay nga edad na pagdandanagan yu pay laeng. Gusto, ti ko na ni manang, tatang. So, siyak ti da kayo, agpa-check up kayo. Amangan nga mino iti kadadanag ni nanang, iti kasta a sitwasyon nyo. Ket makaala iti sakit na. Rumor kami pa, bakit? Nay, sa dino ti papanan niyo, lakay. Ingkam agpa-check up. Ay nawaw, kunak man numayatin tirik nam ako nam. Hustaw ti kuna dagitan nakta. Ingkam latag pa-check up tapno sigurado. Nagrubot sa matan ti biyahe, lakay. Usaran mi tilugan daan, Jay. Malang araw, agrubot kayo, tapno makasubli kayo adagaws. Umayak man, Mari Trineng. Ay, umay ka, maray. Kumusta kay nila kay mo, Maray? Nakitak mat anakatakder iti arubayan yu itay agsapa. Ay, wen, naimbag kanumutin, maray. Mayat kanumutin tirik nana. Ay, kat nasaya at ano kasta, Maray? Wen nga rod, maray. Ay, pagyamanan iti Diyos. Mayaten tirik na nila kay maukam. Kasla saan kamot anaragsak, Maray? Ay, naragsakak, maray. Diyan na gustuhan tinaramid na. Kasta unay ti danag mi akapamilya na. Anya ngay ti ko na dagiti anak yo, Maray. Binagbagaan da ni tatang da, maray. Naimbaglaangan atay manugot nga agpa-check up. Ay, uwan Maray. Nasaysaya at lata no makasigurado kayo. At dati mako na a peace of mind. Kumusta ti check up mo, si Mion lakay? Awa makano sakit ko bakit? Normal mo ti resulta ng iti laboratory. Nabannog lakano, iso ka sa pulak tagina na. Makitam dayta. Eh, kagura naksamay. Una, takas taunay ti danag kuken ka. Agpatangken ka pa'y. Di mo kaya't agpa-check up. Pasensya ka na, pinagdanag ka. Uray dagiti ubeng. Madlaw amadanagan da. Iso ang nagawid da adagaws idi mawaga. Tiyam mo ka kay sumuti pa katayakaon. Iso nga imbiling ko amin na. Inton maminsan, di ka nga min agpatangken. No kunada nga agpa-check up. Tapno awan ti parikaw. Kentapno saan kami mo't amadanagan. Uwan bakit? Suray. Ay, nawaw! No adda ti rikrik naem, denggem ti ibagati kapamilyam. Di ka agpatangken, tapara metlaeng dayta iti pagimbagam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.